Kekelengen Tuhan, penangkuhen enda sada tradisi si ipake oleh gereja sejak awal sampai wari enda guna mpebagesi apa yang akan kita pahami, mensakralken, adi laptop ndai i-install. Adi nina kalak Karo nai itampeken jadi jinujung. Janah biasana menurut tradisi kalak Israel, penangkuhen e lit hubungenna ras tradisi kalak Mesir, i bas tradisi kalak perbegu. Kalak Israel nai peridiken ibuat arah tradisi kalak Israel peridiken i Sungai Jordan. Kalak Mesir ise mate, adi la imumiken, itutung abuna tama ku sungai. Janah i sungai ah me ianggap je terpelihara tendi ras roh-roh kalak Mesir. E maka adi lit nai anak perana ngena atena si nguda-nguda kalak Mesir, terpaksa ia igedapken lebe ku Sungai Nil, gelah bengket lebe sada begu jabu kalak Mesir, tandana si empo ndai resmi jadi keluarga besar kalak Mesir, ge. Ras beguna kerina. Tradisi peridiken enda masuk ku kalak Kristen, maka Yesus pe iperidiken kang i Sungai Jordan. Sangari iperidiken i Sungai Jordan, bengket ku bas Kesah Si Badia, itampeken ku bas Roh Kudus, bage me kira-kira ya. Tradisi sada pe lit ka bas kalak Karo nampeken jinujung, gelah jinujung je ngarak-ngarak ia. Konsekuensi kalak si itampeken jinujungna lit. Ise ngulah erik jinujung ah ndai bage. Dahndu nampeken jinujung enda pe mirip kang kak ras minjam sen ku BPR, bage kin. Erbunga. Man galaren bunga ras batangna, adi la galari batang jadi bunga, adi lang rumah pe sitana. E kap maka melala kalak si lit pengian dagingna, adi la galarina utangna tiap bulan purnama, tah bulan baru, tah bulan tertentu, banci pagi anakna legi begu nda bage. Begitulah tajamnya makna nampeken jinujung atau penangkuhen bas tradisi Mesir ras tradisi Israel. Ise ngulah siap, bage me gelarna. Em sekalenda si bana enda nampeken jinujung jadi pandita. Resikona mekelek-mekeletu ende. Masih terusken nge. Enggo teraloken. Sekalenda kulihi gia lang melalang kami nai enggo belasken kami la diatai kami. Bersedia ditempatkan di mana saja. Ma em sekalenda si tampeken, melala si erjubah e enggo ue kenah ndai. Lagi apa kadang-kadang are? Pertua diaken e pe bage. Meteruk kam rukur ninang, lo bage kerina. Sekalenda ise tampeken jinujungna, ise ngulah siap, bage kak gelarna, emang enggo mita ready e maksudku. Ku Kolose gia aku ya. Kitab Kolose bindu 1 ayat 3 seh 8 memiliki konteks spesifik di antara kitab-kitab surat Paulus yang lain. Adi kitab Roma adalah apologetik Kristen terhadap ajaran agama yang lain. Bage kin, tentang Roma, tradisi Roma, tradisi Judaisme, tradisi Junani, agama-agama Persia, bage. Apologetik Paulus terhadap dogmatika berhubungan dengan ajaran si berkembang. Adi kitab Galati, apologetik Paulus berhubungan dengan perkawinan dan konsep erjabu antara Kristus dan jemaat dan antara jemaat dengan keluarga yang dipengaruhi oleh tradisi filsafat kalak Roma. Kitab Kolose sekalenda spesifik, dia adalah apologetik internal, karena melala kalak Kristen nciptaken ajaran sesatna, la kalak si deban nciptakenca. La ngadi kalak darat man lawanen gampang ka e. Orang dalam sekalenda pencipta ajaran sesat e. Umpamana, i kuta Roma atau i Epesus, memang lit i je pengaruh tradisi Jahudi, tradisi Roma, ras tradisi kalak Junani memasuki dan mewarnai pengajaran kekristenan si isebut oleh Paulus i bas kitab Kolose enda sebagai filsafat sesat dan filsafat bodong. Casingna nca mantap, isina la beres. Bage. Salah sada contohna si ikembang-kembangken oleh kalak enda, e me, adi mbue bas kita simbol-simbol kekristenan, e ngena ate Dibata, simpar rejekita, selamat kita nina. Ise kin usur bagenda ngajar-ngajar ia, seolah-olah adi mbue bas kita enggo mantap bage. Bukankah ini muncul dalam bentuk baru dalam buku Teologi Sukses? Bahwa ketika banyak sama kita, kadeta pe lit, em simbol kita sukses. Ajaran apa ini? Em teologi bodong e. Bukunya ada loh. Janah 2 tahun si lewat ibahas pula ini oleh GBKP di Medan. Buku Teologi Sukses ini diseminarkan pula. Seolah-olah memang ukuran menjadi orang Kristen, menjadi orang percaya itu adalah mereka yang sukses dengan ukuran-ukuran yang diciptakan oleh mereka, gelah pencipta ukuran ndai dikagumi. Pas bagi aku bagendalah ningku, ukuran pendeta si mehuli mantap main keyboard ningku, ban aku je. Ma aku nca dungna mantap. Si deban e me la mantap erkiteken sukat-sukatku ndai bage. Itulah teologi bodong e. Si ciptaken aturen gelah kita lalap je. Si ciptaken je ukuren-ukuren gelah kita teridah benar. Si ciptaken argumen-argumen supaya kita dipertimbangkan dan diperhitungkan. Si ciptaken sukat-sukat gelah kita pantas masuk ku bas sukat-sukat e. Cek, enggo ka kuakap kurang sen perpulungen Roma enda, iciptakenna ka relikwi, apa itu ya? Ritual-ritual penyembahan patung, penyembahan malaikat. Dayaken bage gelah banci ka lako bage. Daya-dayakenna ka ku jah ku jenda. Lako ka bage. Seolah-olah memiliki patung-patung itu di rumah menjadi ukuran kita orang percaya. Muncul ka ajaran si deban. Ciri-ciri orang berhikmat, beriman itu soleh naka. Perdalanna bagenda naka. E maka lit kang nai tradisi gereja abad pertama, tahun-tahun 60 ku tahun 62, ciri kalak badia e erdalan manjar. Selalu. La banci idah sepatuna ersora. Mantap perdalanna. Kuduslah bage, itu simbol kesalehan bage. Erdalan pe la banci beter. Udan pe baho e dipandita erdalan terasa slow saja, la banci kiam. Enggo pe nandangi dumpang perkas e slow saja. Itu ukuran kesalehan abad-abad pertama. Maka Jerman pe nai pernah kang kena si bebege bahwa ciri-ciri orang kudus itu nggak banyak ngomong, la banci merudu-merudu, ertoto pe manjar-anjar bage. Meter-meter enda ianggap sebagai orang yang buru-buru dan kurang sabar. Maka nai ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, Amitabha." Slow itu dianggap sebagai indikator saleh. Itu diciptakan orang-orang tertentu supaya apa yang dia anggap cocok secara personal diberlakukan secara umum, sehingga kita menjadi sukat-sukat atas orang lain. Kam lit kang bage teman, kupet kal ngarang-ngarang gelah kam tampak ianggap mantap. Kita menciptakan standar untuk diberlakukan bagi siapa pun, tapi standar itu sebenarnya adalah kekhawatiran jiwa kita secara personal. Bukan Tuhan yang bilang, kita yang cipta-ciptakenca gelah enggo malem ateta, gelah ola kita kena siding. Kita yang buat. Ternyata gereja juga sampai detik ini rawan penyakit sadenda. Sebuah filosofi bodong dan ajaran sesat di mana kita menciptakan apa yang kita anggap pas untuk dikerjakan orang lain, tapi demi keselamatan personal kita. Permainan sadenda enggo mulai jadi bas kitab Kejadin bindu 3. Reh nina Iblis man manusia, "Panlah buah tengah peken e. Gelah ulanai kam iatur Dibata, tapi kam menjadi pengatur atas dirindu. Tidak ada orang lain boleh lebih besar dari kam, tapi kamlah menjadi Allah atas siapa pun." Permainan sadenda sebenarnya adalah wujud kekhawatiran yang paling besar dan tersembunyi dalam diri manusia. Seh maka kadang-kadang bisa kita kemas menjadi sebuah aturan atau apa pun namanya dalam kehidupan kita. Jelma si mekelek birawanna biasana banci cerdas bermain jenda. Bagi kita orang tua kang enda, kita si lit nai perlat-latta si nguda-nguda anak perana dahndu, enca itagalang e kita kang si birawanna adi lit anakta si nguda-nguda anak perana. Ape kam perbapan jenda ndai enda lit perplayboyndu sitik. Enca galang anakndu birawanen kam tulihken kalak anakta si nguda-nguda. Erbuat ngana kai ateta, kita nge nai bage, labo ia. Ape kam diberu ka je lit kam pemana materialisndu. Mbarenda ndarami rondong, si resen-resen kanca kam sor. Gua pe pagi serah anakndu adi la bayak-bayak si reh e kam pe birawanen kang, kai lit perbagidindu. Lanai padah kam main-main seputar sede, enggo angka kalak teori sede. Kalak birawanen enda melala gayana. Adi nina ahli psikologi, reh buena birawanndu, reh galangna uang keluarndu, namburi rasa khawatir. E maka pendeta pe asal mbue birawanna, nendu sekali nempatkenca pe meserang. Melala sekali bandu standar-standar yang menurutndu layak untuk dipertimbangkan dalam dirindu, bage. Tambahindu sekali ukuran-ukuran yang membuat kam pantas dipertimbangkan untuk apa yang kam mau. Manusia menjadi standar dan ukuran bagi segala sesuatu. Kira-kira begitu. E maka, itulah ajaran yang muncul di kota Epesus. Duganku, mungkin casingnya beda, tapi prinsip kesesatan itu ada di zaman ini. Ajaran sesat itu mengutamakan keduniawian. E maka dibacandu kari Kolose bindu 2 setelah bahan khotbah kita ini, carilah perkara-perkara yang di atas, bukan perkara duniawi. Maksud Paulus la kabo kita gelah lampas ka nadingken doni enda tanda erkiniteken, labo. Perkara di atas itu artinya perkara yang memang dirancang oleh Allah demi kebaikan kita, bukan sebuah perkara yang datangnya dari kebutuhan arus bawah saja. Adi rehna das nari, banci kari sinen datas nari bage, itu fokusnya adalah pekerjaan Kristus. Dahndu Kristus enggo kap mate gunata. Adi sibaca ka kari Kolose 3, Kristus enggo mate, ndameken kita ras diriNa, enggo nebus kita arah dosa, enggo ngangkatken kita bas kuasa kematen nari. Itu pekerjaan-pekerjaan dari atas. Yesus enggo ngaloken kita. Yesus enggo nelamatken kita. Yesus enggo ngergaken kita. IberekenNa darahNa mambur man banta. Itulah pekerjaan dari atas, menghormati manusia. Pekerjaan dari bawah atau pekerjaan duniawi mengabaikan kerina si kerjaken Tuhan ndai, enggo kam alokenNa, ikelengiNa, imartabatkenNa, terhormat kita bas mata Tuhan. Lalu manusia menciptakan ukuran-ukuran penghormatan yang lain selain dari pengorbanan Kristus bage. Silasamken pemere Dibata ndai hanya untuk kebutuhan psikologis kita. Kitab Kejadin pe enggo berbicara bage, "Kutepa kam tudu ras tempasKu, mehaga kam Kuidah, terhormat kam Kuidah," nina Tuhan. Tapi manusia masih mencari penghormatan dan ukuran-ukuran lainna. Itulah pekerjaan arus bawah itu maksudna. Tuhan enggo ngaloken kita, tapi sidarami sistem penerimaan yang lain selain penerimaan dari Kristus. Allah sudah menghormati kita dengan memberi nyawanya, kita mencari penghormatan lain selain penghormatan Kristus. E maka filsafat bodong ertina adalah kita menggeser keutamaan Kristus menjadi keutamaan kemanusiaan. Si seharusnya Yesus yang bekerja itu adalah fokus dari iman kita. Sekarang pekerjaan kita fokusnya adalah diri kita sendiri. Itulah teologi bodong. E maka nungkun aku banta kita kerina kemahen Tuhan. Simpel kal teologi Epesus enda. Ma Kristus nge bandu utama tah enggo mulai dirindu, bage saja. Kristuskah tertinggi atau sudah kita ini? Apapun yang kita kerjakan, apakah kam menasehati, Kristus nge je tertinggi, atau kita sedang menasehati supaya diri kita yang terangkat? Bandu je kebujurna, apakah Kristus yang menaik ratingna atau ratingndu nge ngangkat? Bahandu pekerjaan-pekerjaan gereja si mehuli, rajin kita erban kai pe, gelar Kristus nge ngangkat tah gelarndu si erban program e? Banyak orang mencuri kemuliaan Kristus di gereja ini. Inilah teologi bodong itu. Memakai label-label kekristenan untuk kehebatan diri. Kira-kira gua pagi kapndu ena aku, kam si tangkuhken e? Gua kin kam maka merhat kal jadi pandita enda, gua kelakuan. Aku lo kak kuteh. Adi jabapenna enggo me kudat ena, panggilan nindu e mungkin. Ise pe bage nang. Kami pe nang nai gendit kami maka tehndu. Lo ka bage jadina. Si belaskenndu ena kang nai belasken kami, kami wawancara. Merasa terpanggil ninta je. Tah si angka si belasken kita, tah lang la kuangka. Si penting gelah lulus. Beda kang lulus ras lolos. Kam me lulus nge kerina, tah lolos. Gitu naku ya. Enggo usur kita jumpa, kam detaser pe mbarenda enggo me kita jumpa. Bengket kam ku Vikaris, berkat kam orientasi pe jumpa kang kita. 2 minggu si lewat pe jumpa kang kita. Kerinduan terbesar gereja adalah serayanna, fokusnya adalah Kristus di depan. Zaman enda enggo lit bagi zaman Epesus. Lanai Kristus datas. Tapi kita banyak menciptakan sistem dan mekanisme gereja. Gelar gereja, tapi kita nge je. Langa dung si gumuli enda. Apakah GBKP peka terhadap fenomena ini? Nai imanfaatken gereja-gereja zaman abad pertama kal e. Karena memang nina pebisnis, kebodohan dan kekhawatiran adalah pangsa pasar. Reh buena jelma banci sitokohi, memang reh buena rejekinta nina. Karena memang untuk ndayaken binagata memang ciptaken kin masalah di pihak sana, gelah lako produkta renda ge. Wari enda Paulus mereken nasihat yang sangat hebat bante, la gundari kalak Roma kritikna, tapi orang-orang Kristen itu sendiri. Si ikritik Paulus i bas pengajar filsafat kosong enda e ma sebuah teologi dan filsafat yang mengutamakan keduniawian. Labo salah kita berhubungan dengan hal-hal yang duniawi, tapi fokusnya yang berbeda. Labo salah gereja memiliki simbol dan ritual atau aktivitas kekristenan, keagamaan, dan sebagainya. Tetapi tidak menggeser semua ritual, simbol, aktivitas itu dari keutamaan Kristus kepada kepentingan diri. Kerina hal si imanfaatkan dari sisi kemanusiaan ditangkap oleh Paulus sebagai teologi bodong atau filsafat sesat. Kekristenan bukan sekadar ikut ambil bagian dalam aktivitas, tetapi kekristenan intinya adalah doa Bapa kami, sehlah min peratenndu bas doni enda, Jadilah min kinirajanndu doni enda, bukan kinirajanta. Ada banyak orang memanfaatkan gereja atau aktivitas untuk membangun kinirajan pribadina. Labo Dibata si ermulia, tapi pemilik proyek akhirna si ermulia. Itu yang dikritik oleh Paulus. Ajaran Paulus enggo komplit kal i bas kitab Kolose enda, adi terusken ka kari enda ku bas Kolose 2 ayat 9 nina, "Di dalam Kristus ada seluruh kepenuhan ilahi." Di dalam tubuh Kristus ada kepenuhan ilahi. Di dalam Kristus itu ada kasih sayang, ada pengertian, ada penerimaan, dan sebagainya. E maka kerina iciptakan si lit i doni enda untuk kemuliaan Kristus. Sebagai gereja Reform, kita selalu mengusung, apa ya, sebuah slogan, "Soli Deo Gloria", hanya untuk kemuliaan Dibata, hanya untuk kemuliaan Kristus, solus Kristus. Maka semua simbol ritual aktivitas agama seharusnya mengarah kepada kemuliaan Kristus. Tidak ada yang mengarah kepada kemanusiaan. Em si itekankan oleh Paulus dalam kitab Kolose. E maka orang Kristen hanya akan betul-betul menjadi orang Kristen yang bertumbuh dan berkembang jika apa pun yang dia kerjakan hanya untuk kemuliaan Kristus. Selebihnya dianggap oleh Paulus sebagai pengajar sesat. La lit lebih penting man Paulus selain kegeluhen kemahen Tuhan, berfokus pada Kristus. Selebih itu, sebenarnya kita menjadi filsuf bodong lagi. Orang Kristen jangan terombang-ambing, terhanyut dalam ajaran sesat enda. Memang menarik kal ukuren kalak erkiniteken enda, itulis banyak dalam buku-buku yang sangat menggoda, termasuk ajaran-ajaran si lit deherta enda. Ciri kalak Kristen bagenda, ertana bagenda, pangkatna bagenda, nina, kira-kira begitu ya. Menarik loh ini, bukan salah ini. Tapi Paulus labo alergi kalak bayak, bukan. Paulus labo alergi kalak erpangkat, bukan. Paulus labo alergi kalak hebat, labo. Labo Paulus alergi beluh kita menciptakan mekanisme organisasi, bukan. Sada nca teologi Paulus enda perlu peka. Apa pun yang kita kerjakan demi kemuliaan Kristus tidak boleh dicuri bage. Apa pun selain sada enda, maka kerina yang kita peragakan itu, jika tidak untuk Kristus, maka itu dianggap kesesatan bage. Anak-anakku kerina kam enggo ndekah detaser, enggo ka kam vikaris. Runggun e mereken rekomendasi, klasis pe mereken rekomendasi. Seri-seri nge kuak penggejapenta mege kin. Memlalang kam mantap kal ngelayani selama vikaris e. Demi Kristus tah demi penangkuhenndu? Guangna ku. Gelah dat rekomendasi ka. E kap menca metehsa, e kap mekani gundai beda lulus ras lolos, teman. Kam ngenca ngetehsa e. Seri sekelai bajunta dahndu, la seri perasanta e. Seri sekelai baju si pake kita e. Metehndu si kerjakenndu e guna Kristus tah guna dirinta ateku. Lasam kal pagi kerina e, mekuah kal ate jelma si nggeluh memanfaatken gereja enda, tapi etehna ia sia-sia i bas tampuk perdalanen geluh enda. Ndekah kita jadi serayan, di kita pandita antara 30 ku 35 tahun pagi kita bas GBKP enda erdahin. Tapi tendita la pernah terpersoken. Mi sieteh nge guna Tuhan tah guna dirinta, bage maksudku. Malemlah atendu tehndu kam mengabdi guna Tuhan. Cedalah atendu tehndu pakendu GBKP enda guna kepentingan personalndu bage. Ise pe la meteh e, teman. Ise pe la meteh. Latihna jadi serayan enda dahndu. La teh kalak salahta. Kita sieteh. Ngeranai tendinta bas. Ula kitik ukurndu temanku pertua diaken, aku 10 tahun erdahin retreat center. Baba retreat usur dahinku. Lit 600 pertua diaken sampel evaluasiku tupung aku 10 tahun i retreat center. Kuban retreat kudadarken angket. 6.000 responden. Ula kitik ukurndu teman. 40% pertua diaken la mejuah-juah. Nca tangkuhken. Kai me kak ndu dahinte? Aturna adi pala-palana si ikutken Kristus e me kita min lebe mejuah-juah. Adi pala-palana si ikutken Dibata e me kita min ateta malem. Adi pala-palana si ikutken Yesus e me ikut pagi kita ku bas kekekena man gia kita salibken gundari. Ula kari salibken e nca ikut jangta kekena lang bage. Kenapa? Karena tanggong pengikutkenta. Pala-palana nggeluh guna Kristus. Apakah kita buka ruang satu, dua, tiga, empat periode untuk kemuliaan diri, umpamanya? Ise pe la ngetehsa, je kak si mberate, langa dieteh kalak dahndu mela kak, kita kalak Karo enda dieteh kalak ermalu-malu kak kita. Persoalanna melala dosa enda ise pe la ngetehsa. Engkak maka melala kemahen Tuhan la mejuah-juah, pertua diaken la mejuah-juah. Kalau kita pe la mari, kita kak tedis lap mimbar enda. Adi kita pe la tenang tendinta ise nari, disingkhotbahken ce pe la jore ise nari. Bukan soal harta maksudku. Bukan soal apa yang kita miliki, simbol-simbol atau jabatan dan sebagainya. Aku ence si kubiarken kal nggeluh enda. Tuhan, mepas nge dalanku e, ula kari ku kai pe kubelasi aku pe la jore, la kari aku tenang. Merugi kal kak ndu kita kari la ikut ku bas kemulian si rasa lalap. Kenapa? Karena di sela-sela perjalanan hidup kita ada filsafat dan teologi bodong nda bage. Latihna nca jangta, keselamatenna lang. E maka, periode si reh kari, masuk kami kam, teman-teman agi-agi kami enda, jadi senior-senior ka pagi. Metenget kam ngajarken agi-agindu ka pagi naku. Gelah ula pagi ikut-ikutna teori-teori bodong enda. Kai pe dahinta GBKP enda adi la Dibata ermulia, pengajar sesat e. Kai pe dahinta GBKP enda adi la Dibata nomor sada. Menurut kitab Kolose, itulah penyesat nomor satu. Man bandu teman kami perpulungen ntah pertua diaken, piga periode pe kita serayan nande bapangku, ntah enggo kam emeritus ntah nandangi. Adi la Kristus babo takalndu e, em pengajar sesat e. Ntah ngajarken kam man anakndu nande bapa kami, ntah ngajarken kam man kela permenndu. Adi labo Dibatandu ermulia, egondu ku tengah, em pengajar sesat e. Ntah hebat gia kam bas dahin-dahin sosial, ntah mantap gia kam dahin-dahin kepemerintahan, ntah unggul gia kam bas dahin-dahin gereja. Tapi adi untuk guna dirinta ras kemulianta, em pengajar sesat e. Aku em aku si mbiarna kal, karena ini kan gampang, godaan ini kan smooth, mulus kal e bengket enda ku perpulungen Epesus. E maka unik kuakap surat Epesus enda. Adi surat Roma, si man imbangen agama Roma. Adi kitab Korinti, si man imbangen pengajar sesat dari luar. Kitab Epesus enda bas nari e, diperagakan dengan seindah mungkin. Enak pengajarna karena orang dalam bage. Orang dalam ningen e kita-kita GBKP bage. Kita yang menciptakan sesuatu yang membuat dunia ini menjadi berbahaya. Bicara kita orang tua dahndu, kita mabai anakta lepak, maikutkenna nari adi kam kal si ngasuhisa bage. Adi kam kal si mere-meresa man, mewe-wena. Aku usur kal bage pikiranku, sentabi ya enda agak berat enda man banta perpulungen GBKP tah ja gia kam bage. Melala donatur GBKP enda, si nggit nalamken sen man pendeta. Berbagi berkat pendeta nina, sehat-sehat kam gelah ula tulpak pelayanenndu nina, metenget kal kam nandengku donatur GBKP. Me labo siding si berekenndu e. La kari piga jelma ngerana bagenda. Me labo siding si berekenndu e. Me demi kemulian Kristus nge tah demi kemulian si pemberi? Banci jadi dung aku khotbah enda minggu si reh urak kulek teteklah kam. La piga jelma sor megi cakapku enda. Tapi harus kubelasken. Karena ini sekarang yang dimaksud oleh Paulus. Manis pekerjaan di gereja ini, tapi bisa tergeser pondasina arah kemuliaan Dibata ku kemuliaan personalta. Bukankah kita nanti yang dikutuk Paulus dalam teks ini? Banci jadi gerejata lebih unggul dari gereja lain. Si gegehi melayani gereja enda. Menjadi lebih hebat kita dari sesuatu atau siapa-siapa. Me demi Kristus nge tah demi prestasi personalta, kira-kira begitu. Wari enda aku la ating min kuakap melasken cek, kueteh nge enda la ntabeh megisa. Bangku pe lo pas enda. So aku pe pernah nge kudalani perdalanen geluh enda, kan tergoda juga kita kadang-kadang nampak lebih unggul dari siapa-siapa. Ntabeh ke arah, apa ya, ditafsirkan orang sebagai unggulina, lit je godaan ego bage. Kadang-kadang Kristusnya menjadi hilang, Krismasnya yang ke tengah. Kadang-kadang Tuhannya menjadi hilang, tetapi kepribadianta yang masuk bage. Aku parapna kal kuakap aku teks enda maka sekalenda kuumpetken kal e. Si paling berbahaya dari khotbah enda dahndu kami e, kami moderamen e. Posisi kami e dahndu posisi si gampang e tergoda menjadi orang yang meraup nama baik secara personal. Ula min kari pinakit si enda menjalar man banta te. Labo ateku maka mulai wari enda ulanai kam nalam-nalami pandita alu sen temanku perpulungen, bukan. Jika tidak untuk Kristus, lasam kerina. Jika bukan untuk kemuliaan Tuhan, ceda kal kerina. Tapi berita baiknya wari enda, lit piga-piga kalak Epesus, bujur denga. E maka, puji Tuhan lah ya, khotbah Paulus enda. Paulus enda paksana ipenjaraken i Roma tahun 62 enda tulisna surat ku Kolose enda. Paksana kal ia ipenjaraken. Ertoto me ia penjara nari, adi ertoto aku nake, sada nca inget-ingetenku nina, kuinget perpulungenku si bujur. Kukataken bujur man Tuhan, lit denga jematku kalak bujur ras setia. Kubegi beritana maka tek denga kam man Yesus. Keleng atendu temanndu nina. Coba lihat urutan berpikir Paulus enda ya. Kubegi beritana tek kam man Yesus, erkiteken si e maka keleng atendu temanndu bage. Ternyata kiniteken man Tuhan akan membentuk keleng ate yang fundamental. Lang melalang jelma memperalat keleng ate yang tidak fundamental, tapi nidingi bagi kami dilaki lah. Kam diberu enda masukah kakak tokoh-tokohi. Tek kakak mengusur, reh ka nina dilaki man diberu, "Engkaulah satu di antara 1000," nina. Ia aku si mejilena si nguda-nguda atena. Lo tahna lit je 5000 diberu. Adi satu di antara 1000, lit je 5000, munggu lima jangna, bage. La ka ita mon-mon nalar garang-garangi kalak e. Mbue followerku tendu. Rusa pe lit nge followerna, harimau, singa, kai deba. Bage. Hati-hati kam labo buat buena follower enda maka mejuah-juah. Rusa pe melala followerna, singa, harimau, citah, jerapah, zebra, kai deba. Ngarak-ngarak arah pudi, silap sitik buatna boloh-boloh te bage. Ula kam bangga buesa follower. Adi la Kristus followerta, cilaka. Kalak si erkeleng ate man Kristus akan menampakkan hidupnya erkeleng ate man teman. Ada semacam urutan atau struktur berpikir. Jadi itegaskan Paulus gundari teologi di kitab Kolose, mulai dulu dengan percaya pada Kristus, baru kita mampu engkelengi teman. E maka minter lit pertanyanta. Kita me keleng ateta kerina perpulungenta enda? Pertanyaannya, dimulai dari keleng ate Kristus atau ate yang lain? Gitu. Langsung ada cross check. Ma keleng ateta kerina perpulungenta enda, keleng. Yakin aku. Casingnya enggo pasti bage. Pertanyaanna, ma ertasken keleng atendu Kristus nge nina. I bas ayat 4 menjadi sesuatu yang menarik man bangku, sebab Paulus i penjara nina, "Kubegi berita." Di penjara dia mendengar berita tentang perpulungen si erkeleng ate man Dibata. Itu berarti pekerjaan itu tidak main-main, dilakukan dengan sungguh, semaka berita nambar. Lang biasana sulit nge masuk berita ku penjara karena penjara dijaga ketat oleh beberapa satpam atau petugas khusus. Lalu tiba-tiba Paulus bisa mendengar kebaikan di luar sana masuk ku penjara. Biasana i penjara keburuken kerna begi, jarang e berita meriah i penjara. Biasana kalak ku penjara lah ndu, engko kai maka ku bas. Nangko manuk, par, mistre teman e. Nangko manuk, manuk ise buat kau? Ja ko nangko, i Singa. Ih, manuk tiganta kerpuk. Sekali nari kage. Engko gua ko maka masuk penjara? Kuganggu danak-danak. Danak-danak, tuh. Anak ja ka ganggu kue? Ia anak Sembahen, ia anak mama tengah, kerpak kerpuk, kerpak kerpuk. La lit berita mehuli penjara. Gua akapndu maka begi Paulus berita mehuli penjara? Berarti dua gendang. Kalak Epesus si erkiniteken enda la tanggung engkelengi. Dia fokus pada Kristus, dia fokus untuk membesarkan Tuhan. Adi nen ayat berikutna, kalak si erkeleng ate man Dibata itu memiliki pengharapan yang teguh. Seh maka pengarapen enda me erbahanca ia ngasup ndalanken si mehuli. Oke, kubalekken sitik, kerna teologi Kolose enda agak mirip ras Abraham man bandu anak kami, enggo kusingetken bandu bas kursus. Kalak si tek man Kristus pengarapannya akan mengendalikan dia, bukan situasinya. Mirip kel enda ras pendilo man Abraham. Dilo Dibata Abraham, "O Abraham, to berkat kam nadingken kuta kemulihenndu, ku tanah si kutuduhken pagi man bandu." Natah ja e lo jelas e. Nai lenga ka lit Google, koordinat pe la lit. "Kam pagi jadi bapa jelma si nterem," nina Dibata man Abraham. Lit i je dua perintah yang tidak masuk akal sampai wari enda. Si pertama lebe, "Tadingken kutandu, e zona nyaman e." Kenapa orang harus meninggalkan zona nyaman, sementara kita erlomba guna ndatken rasa nyaman pudi metua? Aku cerita-cerita ku ras teman. "O Barus," nina bangku. "Kai?" ningku. Temanku kuliah kel e, temanku kuliah ras SMA. Idahna aku kundul belakang, bas rumahta teras belakang, kunjungina kal aku. "O Barus," nina. "Kai?" "Santai kidah kam nak ue, mare. Karaben enda paksaan rembang ka kal la lit dahinku, santai-santai," ningku. Nasehatina akapndu aku. "Maka kam santai-santai," nina. Atena mindai erkai mindai aku teku, la banci santai. Maka bage kal nindu senina ningku. Harus kita rajin erbintuas. Atur waktundu, keluarkanlah teori manajemen. Rajin kam nabung. Rezeki si simpar e, bana ka rumusna, sekian persen tabung, sekian persen pan, sekian persen. Mantaplah. Umurndu enggo piga, nak, kukataken ka, gelah pagi umur 65 e lanai kam gula mehen, enggo banci pagi kam santai-santai, nina. Umur piga senina ningku? Umur 65 e pagi gelah enggo banci kam santai-santai, nina. Gundari erkai kin aku idahndu e, ningku. Man kai kang umurndu 65, gundari pe enggo mdorek, ningku. Maksudna dia sedang mengungkapkan sebuah teori si situhuna erbanca ia gundari tidak akan pernah menikmati teorinya itu. Engkai nandangi banggar ngana kah ndai. Lo pedah timai 45, umur 57 e pe sekali enggo namelap pirasat tiap wari. Labo ateku nogan teorina ndai. Orang-orang yang tidak melakukan segala sesuatu dengan sebahagia mungkin dan sebaik mungkin, maka semua cita-cita kita di masa depan hanya menjadi uang keluar tambahan dan operasional yang jauh lebih besar dari sekarang. Perdiatekenndu, adi si nandai teks enda, menurut Paulus, Semua yang dikerjakan oleh orang beriman pada pondasi yang salah, pada saatnya nanti mendatangkan rasa khawatir dan rasa takut yang tidak pernah selesai. E maka carilah perkara-perkara yang di atas. Lakukan dengan rasa cinta man Tuhan. Lakukan dengan rasa sayang man Tuhan. Janah Paulus pernah kal katakenna, "Kerina si kerjakenndu e la sia-sia. Sebab labo lit sia-siana kalak si erdahin malang man Tuhan." Aku bergumul aku tentang dunia kependetanta man bandu, anak-anak kami, teman kami. Apakah yang tertinggi bagi kita? Kita enda dahndu la kap perlu senteri kal ras kerina temanta si pulung gereja enda. Kita beda retaktanta. La seri perdalan geluhta. La seri ras teman-temanta si deban e. Adi abang ketua runggun jenda enggo itakdirken Tuhan ia nampati anak kuta enda, ibereken Dibata man bana keunikan-keunikan baik secara pemeteh maupun ekonomi untuk tugas yang harus diemban. Kita pendeta, la banci seri ras abang ah. Kai pe ceritandu? Kita pendeta. Nggak akan bisa bagi abang ah. Lit retaktanta bas Tuhan, dan itu yang harus kita imani. Lo kueteh uga carana ngisisa ku pusuhta kerina enda. Tapi itu menjadi tugas personal kita dalam menggumuli. Kujang pagi tak-takna kerina e. Ngelabo pagi ngasuhi birawanta kita nca pudi metue ate. Sebab sesuatu yang paling tidak membahagiakan itu adalah ketika kita mengerjakan apa yang sebenarnya kita tahu bukan pondasi iman kita. Itu paling lelah. Bagin penutup i bas kitab Kolose 3 ayat seh 38 enda nina, si ikataken oleh Paulus man banta wari enda, lit piga-piga. Latihlah dirindu mehuli, jenari metenget. Latihlah diri mehuli, jenari metenget nandangi ritual-ritual yang disalah kerjakan. Jadi labo suruh Paulus kita berhenti dari ritual gereja, labo suruh Paulus kita ngadi arah perbahanen si mehuli, tapi tetap mehuli, metenget, gelah ula tergeser dari segala sesuatu, ditunggangi oleh kiniulinta, ditunggangi oleh yang lain. Fokusnya harus Kristus, tidak boleh ada yang lain. Kerina pekerjaan-pekerjaan religius dan pekerjaan-pekerjaan yang berhubungan dengan agama harus siterusken, tapi ula geser arah Kristus. Ajaren sada enda situhuna menantang ajaran-ajaran Platonik, Hegel, ajaran-ajaran adi jaman gundari Immanuel Kant yang selalu menggeser kebutuhan-kebutuhan manusia dan secara psikologis dan secara duniawi untuk menantang ajaran-ajaran Kristus. E maka wajar nge Paulus pe ihina kalak, "Rasul anak ah bas penjara ka engko tading," nina bage. "Serayan Tuhan anak ah, keluargam pe mesera anak ah. Pandita anak ah, engko pe labo sehat-sehat anak ah." Dahndu e pe enggo muncul bas kitab Ayub mungkin, masa orang percaya sakit-sakit nina. Lupa ia yang kita kerjakan itu ada hubungannya dengan mersan kayu persilang. Aku temanndu, aku Pendeta Krismas, aku mulai tubuh la kap sehat-sehat nina nande. Ngadi detik enda nake. Aku la pernah ngadi polipku. Ginjalku gagal satu. Apakah harus aku merengek-rengek atas penakit yang diberi Tuhan? Ndak. Ise pe la ngeteh aku sakit ngadi wari enda. Kubaba penakitku e. Janah em kuban jadi kesaksinku bahwa sakit juga bisa kok melayani. Tidak harus sehat. La kumanfaatken penakitku guna membangun sebuah alasan. Gelah kal pagi teman-temanku si deban si bagi aku e pe penakitna ula ka pagi dalanna ndaram-ndarami alasan tiku bage. Melala si mesuiku lake, lebe-lebe anakku e pe kita orang tua dahndu sakit pe kita, sigegehi nge erdahin. Gelah anakta la ia lemah, gelah ula ka pagi nca ia galang setiap kita sakit. E ka pagi alasan-alasan. Labo ateku maka kam si sakit gundari la kam sangap erdibata, bukan. Adi aku menurutku, penderitanta kita pandang sebagai salib kita, justru itu yang menjadi dalan kita ersaksi man jelma si nterem. Kiniseranta enda ula tafsirken sebagai kesialen. Kiniseranta ula tafsirken sebagai sebuah penderitaan la ita sangap. Adi bage siban, birawanen ita. Seh ita birawan nandangi semua yang tidak kita suka karena kita tafsirkan dari buku Teologi Sukses sebagai ciri orang Kristen. La sakit-sakit, la banci musil, wajib bayak ninta. Gunari sibangun teologi baru min gua, mesera e me dalanta ersaksi man Tuhan, sanga kita la ersen e me dalanta guna ersaksi man Tuhan, gelah siajari perpulungenta si miskin-miskin, bagenda kepe teknikna mejuah-juah sanga la ersen e ninta bage. Langa adi sanga ersen ca banci ta cirem, anak rantau Parapat gurunta. Tapi adi cirem sanga la ersen e, aku gurundu. Aku la ersen ngadi detik enda. La lit deposito. Nekolahken anak pe aku ngeraih ngadi detik enda. Tingtang mesera e aku gurundu, adi tingtang sukses silakan Bang Pinang. Adi sanga mesera e pagi aku temanndu, karena aku sanggup hidup menderita. Ge. E gia kam kang e. Siapa atendu versina? Banyak versi di dunia ini, tidak harus Krisma saja mungkin. Adi versi menengah, silakan. Labo aku enda manusihen maksudku. Si ateku kukataken arah khotbah Paulus enda adalah, apapun yang ada dalam diri kita, fokuskan untuk Kristus. Apakah kam mejuah-juah untuk Kristus? Apakah kam menderita untuk Kristus? Apakah kam sanga sukses untuk Kristus? Apakah sanga kam bangger atau sanga kam kemo atau kam sanga cuci darah? Anggap itu salib, sehingga apapun ada pada dirindu, semua untuk Kristus. Adi la bage, sakit kenca kam, nde padanku ninta, me enggo dobel mesui, enggo ka mesui la ka guna Kristus, tikal kau ning kalak ka, me enggo double triple mesui. Gua akapndu carana. Baiklah sanga menderita itu, Tuhan ermulia, lit ka kalak erlajar ka are, ih, tena. Dan aku takut banyak orang yang tidak mau lagi masuk ke sini. Em pengajaren, dandu manis kal e mungkin, banci kak bage kutotoken ka kam. Tanda kam sangap teman, la kam sakit-sakit ningku. Endam teologi bodong e, jadandu jelma la sakit-sakit ngasa metua. Sementara kalak Karo e ka filosofina, mungkin dah dulu ka empat ideologi kalak Karo mejuah-juah enda. Sehat-sehat ola bangger-bangger, simpar rezeki, keluarga harmonis, anak megiken kata, e ka pemindon kalak Karo si hebatna kal doni enda. Sehat-sehat, jumpa rezeki, keluarga harmonis, megiken kata. Endam ukuren mejuah-juah bas kalak Karo. Bicara si bongkar enda jadi sada tesis, gua akapndu. Sehat-sehat cakap kalak Karo enda sangap nggeluh. Lalah ita sehat gua. Nterem je temanta sakit e lea. Lit je enda debe kutatap ayo de perkerahna debe lit sakit gule. Kunen perapat 65 tandu lit kam sakit mah paksana. Kunen pernusurna kurum de lit denga kam jenda paksana ngidap penyakit kanker. E la sangap e. Teologi apa yang kita pakai untuk ini? Kami temanndu modern melala penyakit kami, lit deba asam urat, lit deba asam lambung, lit deba hipertensi, kami pertambar ngenda. Gua akapndu kira-kira kami modern si la sangap e. Anah sakit e kita ngelai bage kin. Anah sakit e. Bang Junus enggo pasang ringi, la ngadi-ngadi erdahina. La pernah kuidah katakenna, "Pendeta, aku istirahat lebe ya. Metahndu aku sakit," nina. La pernah. Gasak terus pendeta nina. Banci ia mate rempet maka tehndu. Totoken abang e. Enggo dalanina paling berat dan dia nggak pernah mengeluh. Bage. Dalanina paling berat. Melala, adek Pendeta Kalpin, mesuina hena piga kali ia mesera kak nardalin. Lo pernah ngadi RPI. Kan? Kerna temanku e, maka tehndu aku kueteh kai pinakitna. Tapi salut aku ngenenca. La pernah peralatna pinakitna guna la erdahin. Aku pe la kabo pernah kuperalat-peralat, la kabo pernah aku la ku kantor la ke paksana ke la sore gitu kan. Kira-kira begitu. Mungkin itulah salib-salib kita secara personal. Si penting akap kami, teman, ula si geser apapun dari Kristus. Kristus sudah mencintai kita. Puji Tuhan, Kristus enggo nebus kita. E kal asamta. 2 minggu si lewat, Kutekanken sada poin man anakta, Detta Piskaris. Inget kal nakku, kam keleng ate Dibata, enggo kam pilihna jadi serayanna. Enggo kam dilona jadi temanna. Tandaina kam ise. Etehna lit kelemahenndu, etehna lit dosandu. Tapi aloken Tuhan kam wari enda jadi kemahenna. Tuhan ngaloken kam. Ula geserndu peneriman Tuhan pagi pentingen kapndu peneriman jelma. Sebab enca pakendu jubah mbiring ena, kam akan diperhadapkan kepada penerimaan orang. Peneriman ise kapndu si mergana? Jelma si la tehna ia keleng ate Dibata, dia akan membeli cinta dengan biaya mahal. Jelma si kurang ingetna maka ia merga kap Dibata, dia akan mencari dan membeli penghormatan di luar sana. Gampang kam pagi kena sogok ras kena suap, seh maka lanai kam pang melasken kebenaran i tengah jelma si nterem. Adi la tehndu kam keleng ate Dibata, daramindu pagi lalap si ngkelengi kam daratah. Adi la tehndu kam meherga kap Yesus, daramindu pagi usur si ngerga-ngergaken kam alu cara si aneh-aneh. Elah modalndu berkat jadi serayan Tuhan. Enggo ndai kataken Kolose 2 ayat 9. Enggo sempurna i bas Kristus. Kerina kemulian ras keleng ate lit i bas Kristus, janah darah Kristus enggo lit bas kam. Lanai lit kurangndu, kecuali la kam tek kata enda. Mulai minggu si reh enggo kam tempel-tempel kalak alu follower singa, harimau, citah, zebra, buaya ras si debanna. Nterem kari si ngikut-ngikut kam nimai buluh-buluhndu e banci dahupken. Adi la kam metenget, bage kam tangkuhken, bage kam benai. Ula kerkakndu enca seri jubahta e, jore kita kerina, la tentu. La tentu. Asal guna Kristus pagi, Tuhan ngelengkapi kam. Bage me kap kami, mudah-mudahan bas khotbah enda la man pandita nca, man bandu kerina nande bapa kami, idatndu pesan enda. Ola lasam geluhta, sekali ngikutken Kristus, selamanya untuk Kristus. Selebihna e kari aturken Dibata. Tek aku, asal guna Kristuslah enda kerina. Kai pe pagi malem atendu. Apapun posisindu, asal guna Kristus, kejuah-juahen e kerina. Tapi kai pe pagi pendahinta, gua pe rejekita adi la guna Kristus, birawanen pagi kita kerina. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo begi kami kataNdu arah kitab Kolose. Lo min akap kami cocok kal kerina pesan enda, o Tuhan. Tapi pesan enda harus seh man kami wari enda. Bahwa i kuta Kolose muncul pengajaran si perbedaanna tipis kal ras pengajaran Kristus. Adi la metenget, banci ncedai. Tuhan, sampati kami kerina perpulungenNdu. Gelah banci kami peka, bijak kami melihat tawaran-tawaran berpikir, pola berpikir yang berkembang bas zaman enda, yang menggeser kami dari mengutamakan Kristus ku bas si debanna. Tuhan, sampati kami, Kamlah tetap Raja kami. Gelah kai pe pagi jadi bas doni enda, Tuhan, la kami ceda. Tek kami maka Kristus nca si ngkelengi kami rasa lalap seh rasa lalap. Tek kami Kristus si ngaloken kami bas kekurangen ras keterbatasen kami. Tek kami maka i bas Kristus meherga kami rasa lalap. Banci jadi bas doni enda lang. Banci jadi penghormatan, penerimaan, penghargaan arah doni enda terbatas, periodik, berkala, sendah ue, piga-piga tahun nari banci berobah. Bujur Tuhan arah kata si isehkenNdu wari enda. Lit pegangen kami yang kuat, bahwa Yesus si sembah kami e engkelengi kami, uga pe cibal kami. La terbatas periode, la terbatas waktu. Sebab janjiNdu, ntah mundu-undu deleng gia, ntah meger uruk-uruk gia, keleng ate Dibata la pernah miser arah kami. Ntah berobah gia zaman, berobah gia sistem, berobah gia lingkungan, berobah sistem manajemen gereja, berobah pagi cibal kami ngelayani, Banci berubah pagi status kami i gereja, i rumah, tah i tengah masyarakat. Tapi keleng ate Kristus la pernah berubah nadap kami. Bujur Bapa, endam jadi pegangen kami i bas geluh kami. I bas gelar Yesus Kristus, ertoto kami bandu. Amin.